ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e kei ʻoange kimautolu e monū ʻo e taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai e Tohi Tapu. Mau kole ke tatala e poʻuli homau ngaahi ʻatamai pea fakamolū homau ngaahi loto maka. Ke ʻaloʻofa mai mo lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e kovi kotoa pē mo e ngaohaʻa ʻemau moʻui. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. ʻAtā mo Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ni. Pea mo kimoutolu ʻa eni ʻoku mou kau mai ki hotau siasi ko eni ʻi he vahaope. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku tokolahi e niʻihi ʻiate kimoutolu ʻikai ke mou kei ō ki he ngaahi siasi. ʻOku mou nofo pē ʻo fanongo heʻetau ngaahi polokalama ko eni, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ki hotau siasi ko eni ʻi he vahaope. Ko e ʻapongipongi, ʻoku fokotuʻu ai ʻa ʻetau akoʻanga, ʻa e Graphic Bible College, pea ʻoku kamata ia ʻi he taimi 5 efiafi, ʻa e taimi ko ē ʻa Senē, ʻa ia ko e taimi 7 ia ʻi Tonga, ko e taimi 6 ia ʻa Nuʻusila, pea ʻoku taimi 7 ʻa Nuʻusila. Ka ko e ʻoku faingamālie pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi ʻa ʻetau ako, mou fie hū mai ʻo fanongo ʻetau ako, ko e kuatamesitā ko eni, fakahoko e kuatamesitā koeʻuhi ʻoku tau kuata ʻe fā. ʻE uike ʻe fitu ki he kuatamesitā ʻe taha. Pea ko ʻetau kuatamesitā ʻuluaki, ʻoku kamata ia ʻi he ʻapongipongi ʻaho Mōnite ʻaho 16 Fēpueli. ʻE lele ʻetau ako he uike ʻe fitu. ʻE ongo lēsoni ʻe ua ʻe fakatefito ʻetau ako ʻi he kuatamesitā ʻuluaki ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻuluaki ko e lēsoni lea faka-Hepelū. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke akoʻi fakahinohino kimoutolu, lahi pē mo e ngaahi maʻuʻanga tala ʻi he faingamālie vahaope ke ngāueʻaki ai ki hono lau e Tohi Tapu faka-Hepelū. Pea ʻikai ngata ai, ko e lēsoni hono ua ko e te tau tokanga ki he tohi ʻEkisoto. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, kimoutolu ʻoku fie kau, kau malanga, mo kimoutolu ʻoku mou fie ō mai pē ʻo fanongo. Faingamālie pē ʻetau ako ke mou kau mai ki ai, mou text mai pē kiate au, pe te mou tohi mai pē ʻi he maafu.palu@gmail.com, ko e ke ʻoatu e link, ko e ke Zoom, ko e ke mou hū mai he taimi ʻoku fai ai e ako ke tau kau fakataha. Kae kehe, ʻoku tau fononga mai ʻi he Saame, ʻi he puka hono tolu ʻo e tohi Saame, ʻa ia ko e Saame 73 ia ki he Saame 89. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he Saame 79. Tokanga e puka ko eni ki hono fakaʻauha ʻo e kakai ʻa e ʻOtua mo e siasi ʻo e ʻOtua. Manatuʻi foki ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa ko ʻIsileli ia. Pea ko e temipale, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko e feituʻu naʻe ʻafio ai e ʻOtua, ko e temipale, ko e vīsone ia ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. ʻAfio e ʻOtua ʻi lotolotonga hono kakai. Fakaʻamu pē ke fakamahino ʻaupito pē ʻikai ke toe ʻi ai ha temipale hono tolu ia, ko e temipale hono tolu eni ʻa kitautolu ko eni kuo langa hake he maka moʻui ko Sīsū Kalaisi, talanoa ki ai ʻa Pita ʻi he 1 Pita vahe 2, veesi 4 mo e 5. Langa hake kitautolu ko e fale fakalaumālie, tau kau ki ai ko e ngaahi, ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. ʻOku tau ʻoatu e ngaahi feilaulau fakalaumālie ʻe fakafou atu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, Saame 79. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fai, ʻe fai ʻe he siasi he kuonga ko eni kuo hū mai ai ʻa e taʻelotu mo e ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu ki he loto siasi, ʻo fakalieliaʻi hono potu tapu, hono temipale tāpuhā, pea fakaʻauha hono kakai lotu moʻoni. Ko e fehuʻi ia ʻoku tokanga ki ai ʻa ʻĒsafe ʻi he Saame 79. Ko e kuo hū mai e fakaʻauha, ko e talanoa foki ki he hū mai e tau ʻa Pāpilone ʻo fakaʻauha e temipale, fakaʻauha mo Selusalema, e kolo ʻo e ʻOtua ʻa ia. Kuo nau hū mai ʻo fakaʻauha pea nau tāmateʻi hono kakai. Moʻoni pē koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala. Ka ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu he ʻaho ni, kuo hū mai e ngaahi akonaki taʻefakatohitapu, ʻa ia ko e hīteni ia. Hū mai e hīteni mo e taʻelotu ki he lotolotonga e siasi ʻo e ʻOtua, mo e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e Tohi Tapu, pea ʻikai ngata pē ngaahi tokāteline taʻehoa mo e Tohi Tapu, ka ko e ngaahi tōʻonga moʻui mo e ngaahi akonaki ʻoku taʻehoa mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau lave pē ki he ngaahi meʻa ko ē, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ko ē, ko e meʻangāueʻaki pē lotu, ko e meʻa fakatupu monūʻia, pe ko e meʻa fakatupu koloa pē. Ko e kakai ʻoku ōmai pē ia ʻo lotu ki he ʻOtua ke lava ʻenau fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻai. Pe ko e hā ʻenau fanga kiʻi meʻa ʻoku ʻai. Pe ko e ʻi ai hanau kātoanga, pe ʻoku fiemaʻu hanau paʻanga, ko e maʻu e niʻihi ko eni ʻoku ōmai pē ʻo lotu koeʻuhi ke lava ʻo ʻomai ʻenau fānau mei Tonga. Ko ʻene ʻosi pē meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke nau toe tokanga, ʻoku kei fakamuʻomuʻa honau ngaahi fāmili ʻanautolu, kolisi tutuku mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa pehē, ko e tauhi ʻaitoli ia mo e fakaʻotuamate ia ʻoku nofo he lotolotonga ʻo e siasi, ʻa ia ko hono ngāueʻaki pē ʻo e ʻOtua ki he meʻa ʻoku tau fiemaʻu ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe fuʻu kehekehe ia mo e kosipeli ko ē ʻo e fakatuʻumālie ʻoku afe ki ai e ngaahi siasi fakapenitekosi, nau pehē ke ke haʻu ki he lotu kae fakatuʻumālie hoʻo meʻa. ʻOku ʻikai ko e tokāteline ia ʻo e kolosi. Ko e tokāteline ʻo e kolosi, haʻu ki he lotu pea te ke moʻua mamahi ai. ʻE fehiʻanekina koe koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke manakoa koe, koeʻuhi ko e lea ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa naʻe hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa pē ʻoku palōmesi mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻe hoko kiate kitautolu. Ko e meʻa hono ua ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻa e fai fakatuʻasino e lotu. ʻE toko fiha ʻiate kimoutolu e kakai ko eni ʻoku ōmai ki he lotu he ʻaho ni, naʻa mou ʻi he konā ʻanepō mo e ngaahi feituʻu ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fai ʻe nautolu ʻenau ngaahi faikovi, pea nau toki ōmai pē nautolu ki he lotu. Hangē pē lotu ia ha kiʻi meʻa, kiʻi foʻi palasitā pē, kiʻi palasitā ʻaki ē. Koeʻuhi ka nau hoko atu pē nautolu ʻenau moʻui ko ē, ʻenau tōʻonga moʻui fakalusa mo e fakausousa ʻi he māmani ko eni, ʻo kumi e ngaahi fiemālie, fiefia mei he māmani ko ē. ʻOku ʻikai ke nau tui e kakai, ʻoku ʻikai ke tui e kakai lotu ʻe lava ʻe he ʻEiki ʻo ʻomi e fiefia ʻoku tau fiemaʻu. Tokua te tau maʻu ʻe tautolu he kau mālohi feʻauaki. Tokua te tau maʻu ʻe tautolu he faitoʻo konatapu. ʻA ia ʻoku tau kumi tautolu ki he ngaahi meʻa pehē. Ko hono tolu, ʻoku leva mo e tokāteline pē ʻa tautolu ko eni ʻoku nofo he siasi. Tokua ko ʻetau nofo he siasi ʻe ngāueʻi ʻa hotau Fakamoʻui. Pea ka ʻikai ʻoku tau tui ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, pe ko e Katolika, Uēsiliana, pe ko e Jehovah Witness, tokua te ne ʻave kitautolu ki he langi. ʻOku ʻikai ke moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha siasi te ne ʻave kitautolu ki he langi. He ko e ngaahi siasi ʻoku kovi, ʻoku hala ʻenau tokāteline. Tau lave pē ki ai ʻetau ngaahi polokalama ko eni. Ka ko e ʻuhinga, ko e ngaahi meʻa eni, ko e ngaahi akonaki, ko e ngaahi tōʻonga moʻui ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e ngaahi tōʻonga moʻui ia ʻoku ne fakaʻauha e siasi. Toe pehē atu ʻoku kehe ange ʻa e hū mai ko eni ʻa e fakasōtoma, ko e toe ko e meʻa lahi ʻaupito ʻaupito ia. ʻOku ʻalu pē taimi ia ʻoku hangē kuo molū e meʻa ia, koeʻuhi ko hono fakahū mai mo e kakai ʻoku nau ako e fakasōtoma, nau tui fakasōtoma, ke mau faiako mo hilifakinima, kau faifekau ko eni ʻa e Uēsiliana mo e Metotisi. ʻOku hangē kuo fakamolū pē foʻi meʻa, ka ko e foʻi meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻaupito ia. ʻA hono tali ʻi he ngaahi siasi ʻoku tau nofo ai, ʻa e tui ki he fakasōtoma. Pea ʻoku ou pehē au ia ʻoku hehē mālō pē kakai ki ai tokua ʻoku ʻikai ko ia. Ka ko e tefitoʻi meʻa ia. Pea hangē ko hono tali ʻo e faifekau mo e malanga kakai fefine, ko e toʻo e ʻufi, ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e siʻi kau fefine ʻi he lotu. Mahuʻinga ʻaupito ko e ngaahi meʻa eni ʻoku akonaki he Tohi Tapu, 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 14, 1 Kolinitō vahe 11, veesi 1 ki he 16. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino he Tohi Tapu. Kae kehe, ko e tumuʻaki e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu he Tohi Tapu, ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui kae toki lava fai e meʻa ko eni. ʻOku fiefia pē au kapau ʻoku lava fai e meʻa ko eni, ka ko e meʻa mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻoku foʻou ʻetau moʻui. Kae kehe, ka tau hanga ki he Saame 79, kuo hū mai e fakaʻauha, kuo hū mai e hīteni ki he loto siasi ʻo nau fakaʻauha ʻa e siasi. Moʻoni foki, ko e meʻa eni naʻa tau talanoa ki ai he Saame 74, ʻoku ʻikai ke fakaʻauha e siasi he fakatanga. ʻOku moʻui e siasi he fakatanga. ʻAsi mai pē kiate au, pehē, pekia e toko 7000 kau Kalisitiane fononga ko Naisīlia. ʻOku ou laveʻi pē, ʻoku ʻomai ʻa Naisīlia tokua ke fai ʻaki e tataki e lotu ko eni, ʻaho lotu ʻa māmani. Ka ʻoku tonu ke tau lotu ke hanga he ʻOtua taʻotaʻofi e Mosilemi he fonua ko eni. He koeʻuhi ko ia ʻoku ne hanga fakaʻauha, ko e lotu fakahīteni. ʻOku ne hanga fakaʻauha ka, kae kehe, ko e fakaʻauha ko hono fakatangaʻi ko ē ʻi tuʻa ko ē kau Kalisitiane, ʻoku moʻui ai e kau Kalisitiane. Tupu ai nautolu. Ko e meʻa fakaʻauha e siasi faka-Kalisitiane ia, ko e akonaki loi. Mo e akonaki taʻehoa mo e Tohi Tapu. Akonaki fehangahangai mo e Tohi Tapu. Ngaahi meʻa ʻoku ne fakaʻauha e siasi. Pea ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ʻoku tokanga ʻa ʻĒsafe ki he hū mai ʻa Pāpilone ʻo fakaʻauha e siasi ʻo e ʻOtua, veteki e temipale ʻo tutu pea fakaʻauha. Ka ʻoku tau tokanga kitautolu he ʻoku hū mai ʻa e meʻa fakaʻauha ko ia. ʻA e ngaahi akonaki taʻehoa mo e folofola ko eni, tau talanoa ki ai, ke fakaʻauha ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ko e Saame 79 ko e ngaahi kupuʻi lotu, ngaahi kaveinga lotu ʻa ʻĒsafe. ʻO kole ki he ʻOtua ko e meʻa ko eni kuo hoko ki he siasi. Ko e ʻuluaki kaveinga lotu pē, veesi 1 ki he 4, Tau lotu ʻo fakahā ki he ʻOtua ʻa e mamahi hotau loto he maumau kuo hoko he siasi. ʻOku totonu ke mamahi hotau loto he maumau kuo hoko ki he siasi he ʻaho ni. Fanongo, ko e lau pē veesi ʻuluaki ki he 4. Ko e Saame ʻa ʻAsafe. ʻElohimi ē, kuo hū e hēteni ki ho tofiʻa. Kuo nau fakalieliaʻi ho temipale tapu hā. Kuo nau ngaohi ʻe Selusalema ko ʻene tuʻuamaka. Kuo nau tuku e ʻangaʻanga ʻo e kau tamaioʻeiki ke meʻakai ʻaki e manu ʻo e ʻatā, ʻa e kakano ʻo e kakai lotu ki he fanga manu ʻo e fonua. Kuo nau lilingi honau toto hangē ko e vai he tuʻa ʻo Selusalema, pea naʻe ʻikai ha taha ke tanu ia. Kuo mau hoko ko e māʻanga ʻo e nofo fonua ni, ko e luma mo e vaʻingaʻanga ʻo e fonua takatakai. Folofola tonu ʻa hotau ʻOtua, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku lotu ʻa ʻAsafe ʻo tala ki he ʻOtua e ngaahi meʻa kuo hoko. Lolotonga pē meʻa ko eni pea naʻa ku fai pē ʻeku lotu ʻo kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko eni, ko e kiʻi kāingalotu ʻoku ou tauhi. Naʻe tuku kimoutolu ki tuʻa ʻe he Siasi ʻIunaitingi ni he ʻaho ko ē naʻa mau fakahā ʻemau taʻeloto ki heʻenau tali fakasōtoma. Tuku kimoutolu ki he hala puleʻanga. Pea naʻa mau malanga he hala puleʻanga ko ē ʻa e siasi ko ia ʻi he uike ʻe ua, pea mau toki ō leva ʻo fokotuʻu kimautolu, mau lotu he ʻapi, pea mau faifai pē ʻo ʻomai ki he tuʻunga ko eni he taimi ni, ʻoku mau lotu ʻi he falelotu. Kae kehe, ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke u fakatala ki he ʻOtua e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou pehē ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tala ki he ʻOtua. Totonu ke mamahi hotau loto. Mahino e taimi naʻe ʻalu atu ai ko ē, talanoa ko ē ʻa ʻIsikeli ko ē vahe 9 ki he hāʻele atu e ʻOtua ke fakaʻauha ko ē ʻa Selusalema. ʻA e kakai, kau taki ko ē siasi ʻo Selusalema. Pea naʻe talaange leva, naʻe folofola ange e tangata ko ē naʻe ʻalu atu mei vaitohi. Tangata ko ē, mou ʻalu ʻo tāmateʻi e kakai kotoa pē, tuku kehe e kakai naʻa nau mamahi. Koeʻuhi ko e meʻa kuo hoko ki he kolo. Totonu ke tau mamahi. ʻOku ʻikai totonu ke tau fiefia pē tautolu ʻo nofo pē hangahanganoa pē tokua he ngaahi siasi ko eni ʻoku tali e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia, e ngaahi akonaki taʻefakatohitapu ʻoku tau pehē ʻoku sai pē, ʻoku tau tokolahi pē, pea ko eni ʻoku tuʻu holo ake pē, pea hangē ʻoku fakamonūʻia pē ʻetau ngaahi meʻa ʻe he ʻOtua. ʻOua. ʻOua. He ʻoku ngāngāue fakaʻauha he lotolotonga ʻo e ngaahi siasi ko eni ʻoku tuʻu holo ake ai ʻa e ngaahi akonaki taʻehoa mo e Tohi Tapu. So ko ʻenau fakaʻauha, ʻoku fai ko e talanoa ē, he fakaʻauha e kakano e kakai lotu, tāmateʻi. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, tāmateʻi e kakai ko eni ʻoku nau lea ki he ngaahi meʻa ko eni. Tuku kehe ange e ngaahi tokāteline, ngaahi siasi kehe, fakameʻa ke tau lea ki he meʻa ko eni. So, ko mau hoko ko e māʻanga ʻo e nofo fonua, ko e lumaʻanga, mo e vaʻingaʻanga ʻo e kakai e ngaahi fonua takatakai. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku lumaʻi, ʻoku vaʻinga ʻaki. Ko e sio he Facebook ʻa hono vaʻinga ʻaki ʻetau fakamatala ko hono tali e ngaahi feohi ʻa e Māmonga. Meʻa lelei pē, ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tala ʻe ʻAsafe ki he ʻOtua ʻoku fai ʻe he kakai. ʻI he taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tau hangē ʻoku tau faʻa ongoʻi, ʻoku ʻikai ke tau lotu ʻaki e ngaahi meʻa ko eni pe ʻikai. Ka ʻoku hangē ke tau fakalotolahiʻi kitautolu ʻe he Saame 79, ke tau lotu ʻo tala ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he lotolotonga e siasi, hono tāmateʻi, hono fakapoongi, hono lumaʻi, hono vaʻinga ʻaki ʻa kitautolu ʻoku tau tuʻu he moʻoni, folofola ʻa e ʻOtua ʻi hono loto siasi. Kae kehe, ko e kaveinga hono ua, ko e kaveinga ʻuluaki, ko e kole ki he ʻOtua, ko e fakahā ʻa e mamahi hotau loto he maumau kuo hoko he lotolotonga e siasi, ko e hū mai e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ki he loto siasi. ʻOku totonu ke mamahi hotau loto ai. He ko e kakai foki ʻoku nau pehē, ʻoku ʻikai, mou tau pē moutolu, ʻoku ʻikai ke mau tui moutolu ki ai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke mamahi koe ai. He ʻoku ʻikai ke mamahi he ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola, te ke tuʻu koe ʻo mavahe mei ai. Ke te ke kei nofo koe ke ke tokoni, ke ke ʻatu hoʻo paʻanga, ke ke poupou ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku nau fai. Hono ua, ke tau lotu ʻo kole ki he ʻEiki ke fakavave ʻa ʻene meesi ʻo tokoni kitautolu telia hono fuʻu huafa. ʻA ia ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke tokoni kitautolu. Tau tokosiʻi foki tautolu mo vaivai. ʻA kitautolu ʻoku tau tuʻu ʻo taukaveʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻa e Tohi Tapu. Fanongo, ko e lau atu pē veesi 5 ki he 9 ʻo e Saame 79. Ko e lotu eni ʻo kole ke fakavave mai muʻa e meesi ʻa e ʻOtua ke tokoni kitautolu he loto siasi ko eni ʻoku fakaʻauha pea manukiʻi pea lumaʻi telia e fuʻu huafa ʻo hotau ʻOtua. Veesi 5 ki he 9, Saame 79. ʻE fēfē hono fuoloa, ʻEiki? ʻE taʻengata ho tuputāmaki? ʻE vela hoʻo fuaʻa hangē ha afi? Huaʻi hoʻo houhau ki he hīteni, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, pea ki he ngaahi puleʻanga ʻoku ʻikai ke tautapa ki ho huafa. He kuo nau kai ʻa Sēkope, pea ko hono ʻapitanga kuo nau havehave. ʻOua ʻe manatua ʻa e kovi ʻa homau tupuʻanga ʻo hilifaki mai, ke vave fakafetaulaki mai ʻa hoʻo meesi, he ʻoku lahi ʻaupito ʻemau tuʻutāmaki. Tokoni mai homau ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Telia e ongoongo ho huafa. Pea hamusi kimautolu ʻo ʻufiʻufi ʻemau hia, koeʻuhi pē ko ho huafa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lotu eni ʻo kole meesi ʻa e ʻOtua. Tau fiemaʻu tautolu e meesi ʻa e ʻOtua ke tokoni kitautolu. Koeʻuhi telia naʻa ʻiloange ke faifai pē pea tau tali ʻe tautolu ia. ʻOku sai pē ngaahi meʻa ko eni, ʻa e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ko eni ʻoku hū mai ki he lotolotolonga ʻo e siasi ke fakaʻauha ʻaki e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lotu ia he ʻa e ʻEsafe ʻoku mahuʻinga kiate tautolu. Ko e ʻuluaki veesi 5 ʻoku ne kole. Pea ko e hā hono fuoloa e tuputāmaki ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Ko e taimi lahi ʻoku ou kole mai e meʻa ko ia. He ʻoku ou sio ki he tuʻu moʻunga e fakasōtoma mo hono teke ngaahi meʻa ko eni ʻi he ngaahi puleʻanga, hangē ko e ngaahi tokoni ko ē ʻoku fai ko ē ʻAositelēlia ko ē ki he puleʻanga Tonga, mo ʻenau kau ngāue ko ē ʻoku ʻatu mei heni, ʻoku nau uki nautolu e taimi ni ʻoku fiemaʻu nautolu e kau ngāue fakasōtoma. Ke nau ngāue, ʻoku ʻilo pē ʻoku nau lava e ngāue, ka kolo pē ʻoku ke lolotonga fakasōtoma. Tokua ʻoku nau ʻomai nautolu e meʻa ko e faʻahinga tokāteline ko eni ʻo e kau kotoa. Inclusive. Inclusivity. Pea ʻoku ou fanongo pē ʻoku malangaʻi he, ne malangaʻi he konifelenisi 100 e meʻa ko eni ʻe he Uēsiliana. Ka ko e meʻa ko e uki mai e kau fakasōtoma mo e kakai pē ke nau malangaʻi. ʻA ia ʻoku teke. ʻA e ʻū meʻa ko eni ē ko e fakakau kotoa. Foʻi lea ʻoku lelei, fakakau kotoa mai. Ka ʻoku ʻikai ke fakaʻamu e ʻOtua ke fakakau kotoa mai e kau angahala, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ʻomai e kau angahala ke nau fakatomala. Ko e uki foki ko eni ʻoku fai ko ē he loto siasi fakakau kotoa mai, ko e ʻomai pē ke nau ʻomai ʻo faifekau fakasōtoma pē mo fai ʻenau feʻauaki he lotolotonga pē ʻo e siasi. Sio. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻe fuʻu fēfē hono fuoloa e meʻa ni ʻEiki. Meʻa ni ʻe taʻengata hoʻo tuputāmaki ki he loto siasi. Moʻoni pē foki, ko e ʻuhinga e hū mai e ngaahi tokāteline ko eni ia ki he siasi, he houhau e ʻOtua he faikoviʻi e lotu, fai fakatuʻasino e lotu. Fai pē lotu ko e fiemaʻu paʻanga, ko e meʻa ko eni fai kau faifekau, ko e kumi paʻanga pē ia ʻoku fai, mo e kumi langilangi. Sio, ko e ngaahi meʻa ko ia, tuputāmaki e ʻOtua ko hono ʻuhinga ʻoku hū mai e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ke ne hanga ʻo tāmateʻi. Siasi, ko e tui, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua te ne toʻo ʻe ia ʻene tuʻunga maama, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ne tala ko ē ki he ngaahi siasi ko ē ʻi he tohi Fakahā. ʻE fēfē hono fuoloa ʻEiki, ʻe taʻengata hoʻo tuputāmaki, ʻa e vela hoʻo fuaʻa hangē ha afi. Pea ko e veesi 6 leva, kole ia ai ke huaʻi mai muʻa houhau ki he hīteni. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, ko hono moʻoni foki ia. Ko e kakai ko eni ʻoku nau tali e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ʻoku tau lave ki ai. ʻA e fakasōtoma, ʻa e malanga kakai fefine, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA e fai pē ʻo e lotu, ko e fiemaʻu mafai, ko e fiemaʻu paʻanga. ʻE ngaahi meʻa pē, ʻa e fai fakatuʻasino e lotu. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu hotau ʻOtua. Ko hono moʻoni pē ia. Ko e ʻOtua ʻoku nau tauhi ki ai, ko e ʻotua ʻaitoli ia. Ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Fakamatala pē ki ai ʻetau polokalama ʻe taha, ʻetau ngaahi hafe hou. ʻIkai ke nau ʻiloʻi e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke fai ki he ʻOtua ʻenau lotu. ʻE fai pē lotu ia. Sāpate, nau ō ki he ngaahi fale lotu he ʻaho ni. Ngaahi siasi ko eni, tuʻu moʻunga he fakasōtoma. Pea nau ō mai ngaahi siasi ko eni ʻoku nau afe mei ai. ʻE ʻi ai foki e kiʻi meʻa ia ʻi ʻAmelika ko e Global. Nau afe nautolu Global Methodist tokua ko ʻenau fai fakasōtoma ka ʻoku nau kei nofo pē nautolu ʻo tali e malanga mo e faifekau kakai fefine. ʻA ia ʻoku ʻikai ke kehekehe. Ko e hangē ia ko e afe mei he luo ko ē ʻo tō ki he pelepela ko ē. Ko e hā ʻoku nau kei fakatou talangataʻa lōua pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fiemaʻu ʻe he ʻOtua hono kakai ke nau mavahe mai. He ʻe tō hono houhau. Ko ʻetau lotu ko eni ʻoku fai, fakataha mo ʻEsafe, ʻetau lotu. Huaʻi mai muʻa ho houhau kiate kinautolu e hīteni ko eni ʻoku hū mai ki he loto siasi. Mo e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ke fakaʻauha e siasi. Huaʻi mai ho houhau. Kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki he ʻAfiona, ʻoku nau mimio ʻe nautolu ia ʻa e ʻOtua. Ke feʻunga pē ia mo e meʻa ʻoku nau fiemaʻu, kau ako, mataotao e Tohi Tapu, nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi. Tokua ko e Tohi Tapu ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau fakaʻikaiʻi nautolu e meʻa ko ia. Nau tala nautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia e Tohi Tapu kiate kitautolu he ʻaho ni. Meʻa pē naʻe tala he kuohili. ʻIkai ke. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau fai ʻenau tautapa ki ho huafa. He ʻoku nau hanga ʻo fakaʻauha, nau kai ʻa Sēkope, ʻoku nau ʻapitanga ʻoku nau haveʻi, nau veteveteki, nau veuveuki, nau haveʻi ʻaki e ʻapitanga ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola. Pea kole leva e tangata, ʻoku ʻilo pē ʻe ʻEsafe ʻene kole ko eni, ko e ʻuhinga e tō e houhau ʻa e ʻOtua ki hono siasi, he ʻomai e tuʻi Pāpilone ke fakaʻauha Selusalema pea tutu e temipale. Ko e ngaahi kovi hono kakai. Pea ʻoku ou kole, ʻoua ʻe manatua e kovi ʻa homau tupuʻanga, ʻoua ʻe hilifaki mai, kae vave muʻa e fakafetaulaki mai hoʻo meesi, he ʻoku lahi ʻaupito ʻemau tuʻutāmaki. Lahi ʻaupito e tuʻutāmaki. ʻEiki, tokoni mai. Tonu ke pehē ʻetau kole hangē ko Pita ʻi he tahi Kāleli. ʻEiki, tokoni mai. He koeʻuhi ʻoku lahi ʻetau tuʻutāmaki, he ko e ngaahi fetekehekina kitautolu. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kuonga ia ʻe ofi ʻaupito ai hono fai e lotu ki he kuonga ko ē Fuakava Foʻou ko hotau kuonga ni. ʻAlu ko ē ʻa Paula ko ē mo e siʻi kau ʻave kosipeli, kau ʻave lotu. Naʻa nau ʻalu ʻo fehangahangai mo e ngaahi lotu naʻe fai ai e ngaahi meʻa ko eni, fakasōtoma, meʻa ʻe totonu e tangata mo e kakai fefine mo e ngaahi meʻa, pea naʻa nau fai e meʻa ko ia. ʻOku tau kole ʻOtua ke vave mai e meesi ʻa e ʻOtua ke maluʻi kitautolu, ʻoku tau ʻilo pē tautolu hotau anga hēngofua. Ke tau ala hē pē mo kitautolu ʻo tō ki he tuʻutāmaki ko eni ʻoku afe ki ai ʻa e kakai ko eni ʻoku nau afeʻi e siasi ki ai. ʻOku kole leva ʻa e Safe veesi 9, tokoni mai homau ʻOtua fakamoʻuiʻanga telia e ongoongo ho huafa. ʻOku ʻikai ha makatuʻunga ʻetau kole ke pehē kuo tau māʻoniʻoni ʻetau kole ke fakaʻauha muʻa ke lilingi mai hono houhau ki he kakai taʻelotu ko eni ʻoku nau ʻomai e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ki he loto siasi ke veteki ʻaki. Ko e ʻuhinga pē ʻetau kole ko e ongoongo e huafa ʻo e ʻOtua. He ko e huafa ʻo e ʻOtua, ko e huafa ʻoku ne fai hotau fakamoʻui. Ko e huafa ʻoku ne fakahaohaoaʻi kitautolu. Ko e huafa ʻoku ne ʻomai e ivi ke tau fakatomala ʻaki ʻetau ngaahi angahala. Ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. Ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. ʻOku ne hanga ʻo fakaava hotau loto ki he kosipeli. ʻOku ne fakamolū hotau loto. Ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻene kole ke ʻilo ʻe he kau hīteni. Tautolu ko eni, neongo ʻetau ngali tokosiʻi mo vaivai, tau nofo kei puke tuʻu e ngaahi akonaki ʻa e Tohi Tapu. Hangē foki ʻetau lea tautolu kuo fakahangē, fakaoli ia ki he siasi he ʻaho ni, nau tokolahi pē kinautolu, pea nau tuʻu e kau faifekau ʻo tala mai, ʻoku ʻikai ke tokua ke mahino ia kiate kitautolu ko eni tau nofo he ngaahi akonaki ʻa e Tohi Tapu, ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ka tau nofo pē tautolu ai. Koeʻuhi ko e huafa ʻo e ʻOtua. Tau fakaʻamu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatāpuhā hono huafa ʻiate kitautolu ke ʻilo e fuʻu kakai ko eni ʻoku kau ʻa Sihova mo kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu. Pea ko e fakaʻosi leva ko e Saame 79, ko e ʻikai ngata pē he lotu ʻo fakahā ki he ʻOtua ʻetau mamahi. Koeʻuhi ko e hū mai e ngaahi tokāteline fakaʻauha ko eni ki he siasi. ʻOku ʻikai ngata pē ʻetau kole ke vave mai muʻa ʻene meesi, ke tokoni kitautolu. Koeʻuhi ʻoku lahi hotau ngaahi faingataʻa. Ka ko e fakaʻosi, Saame 79 ʻi he veesi 10 ki he 13, tau loto kole ki he ʻEiki ke ʻai muʻa ke tau mamata ki heʻene fai sāuni ʻa e toto ʻene kau tamaioʻeiki. He ʻoku lilingi hotau toto he ngaahi lau kovi mo e manuki mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOku lilingi hotau toto ko e toto ʻe taʻehalaia. Pea naʻe kei lau mahalo ke nau tāmateʻi kitautolu, naʻe tāmateʻi kitautolu. Ka ʻi heʻetau loto kole ki he ʻEiki, sio, kole ʻa e Safe ki he meʻa ko ē, ke mamata tonu ki he sāuni ʻe he ʻOtua ʻa e toto ʻene kau tamaioʻeiki. Fanongo kau lau pē veesi 10 ki he 13. ʻI he konga ko eni. Ko e ʻumaʻā ke lau ʻe he hīteni, ko maʻa honau ʻOtua. Ko e sāuni ʻo e toto ʻo e kau tamaioʻeiki kuo lilingi, ʻofa ke ʻilonga ia ki he hīteni ka mau sioa. Ke hoko atu ki ho fofonga ʻa e hohoi ʻa e siʻi pōpula, fai ke taau mo e fuʻu ivi ʻo ho nima, ʻo fakahaofi ʻa e kakai kuo ke tuku ke pekia. Pea ke fakafoki ʻa ʻAtonai ki he kakai ʻoku mau nofo ki honau lotolotonga, ʻa e taukae kuo nau taukaeʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko ia, ko kimautolu ko ho kakai mo e sipi kuo ke tauhia, te mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Te mau ʻaʻau ho fakamālō ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻetau loto kole ki he ʻEiki ke tau mamata ki heʻene sāuni ʻa e toto ʻene kau tamaioʻeiki. Ko e sai ʻoku ngā tāmateʻi kitautolu mo manukia. Fanongo ki he, ko e ʻuhinga fakakaukau pē eni, he ko e ʻeke ʻe he kau taʻelotu. ʻE ʻeke ʻe he kakai ko eni, ko fē ʻOtua ʻoku nau tui ki ai ke haʻu ʻo fakahaofi kinautolu? Ko fē ʻOtua ʻoku nau taukaveʻi ʻene folofola ke haʻu ʻo fakahaofi kinautolu? Pea ko e meʻa ʻoku ou kole ʻaho kotoa pē ki he ʻOtua, ke ne hanga muʻa ʻo fakatāpuhā ʻa hono huafa ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu maʻu folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē ʻoku lahi hotau ngaahi faingataʻa ʻatautolu, ngaahi faingataʻa fakasino, ngaahi faingataʻa fakalaumālie, tau ongoʻi pē tautolu fakalotosiʻi pē kiate kitautolu he taimi lahi, ngaahi lau kovi ʻoku fai mai ʻe he kakai kiate kitautolu, ko e ngaahi faingataʻa fakaʻatamai kiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku tau ongoʻi maʻu pē tautolu ʻa e huʻuhuʻu hotau laumālie, pe ko e hā koā e meʻa te tau lea ʻaki, ko e hā e meʻa te tau tuʻu ai, hā e meʻa te tau fai. Sio. Lahi pē ʻetau ngaahi faingataʻa ʻatautolu, pea naʻa mo e ngaahi faingataʻa fakasino. Lahi pē. Ka ʻoku ou kole ki he ʻEiki ke fakatapua mo hono huafa lahi ʻiate kitautolu ko eni. He koeʻuhi ke fakahā ʻoku kau e ʻOtua ko eni ʻo e Tohi Tapu mo kitautolu. Ko e ʻOtua moʻui ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua mate. Ke tau ʻaiʻai pē tautolu ʻetau meʻa ke ne lava ʻo ʻomai fiefia, pea tautolu kumi fiefia he ngaahi feituʻu kehe. ʻIkai. Ko e ʻOtua eni ʻoku ne fakafiefia hotau loto, hotau laumālie, ʻaki ʻene ngaahi palōmesi. Ko e kole ko eni ʻa ʻĒsafe, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he kosipeli, ko e ʻoku ne ʻilo. ʻOku fakaʻamu hotau ʻOtua ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē. Meʻa naʻa ne fakahā ko ē kia Felo, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ko Sihova ʻoku tau tui ki ai, Sihova e ʻOtua moʻui ko eni ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua pē, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻOtua. Pea ko e ʻoku ne kole ko e sāuni e toto ʻo e kau tamaioʻeiki kuo lilingi, ʻofa ke ʻilonga ia ki he hiteni ka mau sio, ke tau sio ki ai. Tui pē au kuo ʻosi kamata pē ke tau sio, ko e ongo pē au ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻoku ou sio ki ai, mahino ki ai kiate au, ʻilonga mai ai, fai sāuni e ʻOtua ki he kakai, nau fehiʻa kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taha e meʻa ʻoku ou fiefia maʻu pē au ia, ʻoku ou pehē kiate au, ko e hā te u toe, ʻoku ʻikai ke u toe hela he ʻalu ʻo fakafanongo holo mo e ngaahi lau kovi ʻoku fai mai kiate au he Facebook ange pē ko ʻeku lau. Koeʻuhi ʻoku ou ʻilo ʻe ʻi ai e ʻaho te u tuʻu ʻo sio kia moutolu, hangē ko e meʻa ko eni, ʻe ʻilonga mai, kuo fai ʻe Sihova ʻene sāuni. Pea ʻoku talamai ʻe he Saame 149, te mau, mautolu ko eni kau lotu moʻoni, te mau molomoloki kimoutolu. ʻOku ʻikai ke u fakaʻamu ke pehē, ka ko e ʻuhinga foki, he kuo fai e lea kiate kimoutolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, kae ʻikai ke mou tui ki ai. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke u toe hohaʻa au ke tali atu hoʻomou ngaahi meʻa, ʻoku ou tali au ki he ʻaho ko ia. Ki he ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻOtua moʻui ko eni ʻoku tau tui ki ai pea ne fai ʻene fakamaau totonu, pea te tau sio mata ki ai. Ke hanga ʻe he ʻEiki, ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa e Saame 91, ʻe tō ʻi ho tafaʻaki ʻe toko afe, mo toko mano ʻi ho toʻomataʻu, kae ʻikai ofi ha taha kiate koe. Ngata pē te ke sio ʻaki ho mata ki he totongi ʻa e kau angahala. Sio. Pea ko e kole, ke hoko atu ho fofonga, hohoi ʻa siʻi pōpula, ʻoku mahino foki ʻa ʻĒsafe ʻoku nau nofo pōpula ʻi Pāpilone, fai ke taau mo e fuʻu ivi ho nima, fakahaofi e kakai kuo tuku ke pekia, ʻio ʻEiki, fakahaofi mai muʻa e kakai kuo nau nofo he lotolotonga ko eni te nau mate ai, ka ko e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou kole maʻu pē, ko e pē siʻi ngaahi niʻihi, ʻo e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku nau nofo he ngaahi siasi Metotisi ko eni ʻoku malangaʻi ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku ou kole ki he ʻOtua ke ne lava muʻa ʻo fakahaofi mai. Pea ʻoku ou tui pē ʻe lava ʻe he ʻOtua ke fai ʻo taau mo e fuʻu ivi hono nima ʻo fakahaofi mai hono kakai kuo tuku ke pekia. Pea ke fakafoki ʻa ʻAtonai ki he kakai ʻoku nau nofo ki honau lotolotonga ʻa e taukae ʻoku nau taukae ʻaki ʻa e ʻAfiona. Manatuʻi ko e taukae ʻoku fai kiate kitautolu ko e taukae ki he ʻOtua. Pea fakaʻosi ʻaki leva e veesi 13, ʻe ʻĒsafe ʻene pehē, ko ia ko kimautolu ko ho kakai, mo e sipi ʻoku ke tauhia, te mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Te mau ʻaʻau ʻo fakamālō ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Sio, te tau fakafetaʻi tautolu ki he ʻOtua. So ko e kole ko eni, neongo hono fakaʻauha ʻe he siasi, neongo e hū mai ʻa e hitenia, tuʻuloa mo ʻenau ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola, pea nau manukia kitautolu mo lauʻikoviʻi. Ka ko kitautolu te tau kau he kau ikuna. Ko kitautolu, ko kimautolu ko ho kakai, mo e sipi, ʻoku ne tauhi kitautolu, ko ʻene fanga sipi kitautolu. Mo e talamai ʻe Sīsū, ko e sipi ʻaʻana ʻoku ne ʻilo ʻe he sipi ʻa e leʻo ʻo e tauhi sipi. ʻIlo ʻe he leʻo ʻo e tauhi sipi e Tohi Tapu. Pea ʻoku fiefia ke fanongo maʻu pē ki he leʻo ʻo e tauhi sipi ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui. Ne lau ʻe vahe fā e leʻo hono tauhi sipi, ʻene tauhi sipi ke fanongo ki ai. Pea talamai ʻe Sīsū, ʻoku ne ʻilo e hingoa ʻene sipi. Pea ʻoku ne ui hingoa ia ʻene sipi. Ko e fē taimi ʻoku tau ongoʻi pehē kiate kitautolu, tau ongoʻi pē ʻoku lave mai e ʻEiki kiate kitautolu. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e sio ki he, ko e kakai ko ē ʻoku ʻuhinga ʻetau taʻekau ki he fanga sipi ʻa e ʻOtua, ko ʻetau taʻetui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau tauhi sipi ia. ʻIo, ʻoku tau tui tautolu, pea ʻoku tau tui tautolu kia Sīsū ko ē, ʻoku ʻikai ke ne malangaʻi e fakatomala ki he kau fakasōtoma. Pea ʻoku tau tui tautolu kia Sīsū ko ē ʻoku ʻatā pē ia ke malanga ai mo faifekau e kakai fefine. Sīsū ko ē ʻoku ʻunuʻunu atu pē kau fefine ia ʻo fai ʻenau lotu taʻe ha ʻufiʻufi honau ʻulu, taʻeʻapasia pea taʻefakaʻapaʻapa ki ai. Sio, kehekehe pē ngaahi Sīsū, ko e Sīsū kehe ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa Paula ko ē 2 Kolinitō vahe 11. Ko e Sīsū kehe ia. ʻOku haʻu ia mo e ngaahi tokāteline kehe ia mei he ngaahi meʻa ʻoku tau ako. Pea akonekina kitautolu ki hotau tauhi sipi ʻi he Tohi Tapu. He ko e leʻo ia hotau tauhi sipi. ʻOku talamai, ko tautolu ia ko e kakai ʻoku ne tauhia. Pea te tau fakafetaʻi ki he ʻOtua taʻengata. Te tau ʻaʻau hono fakamālō ki he toʻutangata mo e toʻutangata, ʻio. ʻE ngata pē ʻetau fakafetaʻi ki he, ka te tau tuʻu ai pē ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻOku ou kole maʻu pē ki he ʻOtua ke ne ʻomai ha toʻutangata ke hoko atu e ngāue ko eni, ʻa hono malangaʻi ʻo e folofola. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau lea ʻaki ai hoʻo folofola, fakafaingamālie e ngaahi tūkunga ko eni, mo e ngaahi mītia ko eni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, ʻomai ke mau tuʻu maʻu, neongo hono lauʻikovi, neongo hono ngaohikovi pea tāmateʻi kimautolu, mau kei tuʻu he folofola ʻa e ʻAfiona. He ʻaho ko eni kuo hū mai ai e hīteni mo e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola ke maumauʻi pea veuveuki pea fakaʻauha loto siasi. ʻOmai ke mau tuʻu maʻu, he ko koe te ke meesi kiate kimautolu, ke mau tuʻu ʻo fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona pea mau ʻaʻau hoʻo fakafetaʻi mo lāngilangi ki he toʻutangata kotoa pē. Tāpuekina atu muʻa ia e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, taimi ko eni, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia, Lord Fakafanua mo e Kapineti, kae ʻumaʻā kimautolu. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.